lam sogo khajani takuk tei bukuk songno phaiji seng lam bakathani kok tangsa tangne khnalanyai mathai sima kotoma kahamni chapter 13 ni bas 51-52 oro kok bokrok sijak tongo kok ketal bai kok kesam phaiji seng khnalanyai norok omorok norom suguida mankha hwnei jisu sengkha in mankha bugra hwnei borok sakha hakhe bo hai hwnei sakha kokhe hai kaitoni hani sagri ongnai joto kerong phwrwngnai bo manui ketal bai kechamno golani tik khlainai nok phang haise elamba kathani kok khnamani joto khnai tongnai takuk tei bukuk songno kaitor hamani kupulung kheri thung amen.